Halo, welcome back to Frameable Channel. Mungkin teman-teman udah pernah dengar brand Valcam ya. Valcam. Ini aku lagi pakai cage-nya di kamera Sony Alpha 7 IV. Jadi ini cage untuk Sony Alpha 7 IV. Brand Valcam ini adalah brand dari China yang saat ini sedang banyak diperbincangkan di sosial media. Kalau isi searching kalian di sosial media atau di Google itu tentang peralatan fotografi, videografi, mungkin kalian pernah lihat ya brand Valcam ini. Ini desainnya keren banget, futuristik, abu-abu gitu, dan keren lah. Lumayan beda ya daripada brand-brand kompetitor lainnya. Lihat sini. Kita shoot beberapa footage secara handheld menggunakan kamera yang diisi cage, side handle, top handle, dan external monitor. Semakin berat setup kamera kita, maka semakin berkurang jitter atau goyangan-goyangan kecil, micro shake pada video kita. Biar kayak di film-film lah ya. Handshake-nya asik, ayunannya asik, tapi nggak bikin pusing lihat footage-nya. Keseringan shoot pakai gimbal bosan juga kan? Footage-nya terlalu smooth, nggak ada goyangan-goyangan yang organik. Ya gitulah. Selain cage kamera, Valcam ngirimin aku juga side handle-nya ya. Di sini ada dua side handle. Bahannya kayu dan aluminium alloy ya. Bagian ini kayu tapi dicat abu, jadi terlihat beda sih. Keren. Nah, ini masangnya adalah karena ini adalah menggunakan F22 quick release. Ini bisa dipasang di bagian manapun yang tertulis F22 quick release. Di bagian atas, samping kiri, terus samping kanan, di bawah juga ada. Ya, ini cara masangnya gampang banget. Tinggal dorong, langsung nyantel. Langsung diam. Cuma untuk ngelepasnya kita harus tekan tombol ini. Ya, jadi kayak gitu. Di sini aku dikirimin dua side handle. Ini side handle yang kedua. Aku bisa pasang dua kiri kanan kayak gini. Selain itu aku dikirimin juga ini buat monitor mount ya. Menggunakan F22 quick release juga. Kedua sisinya adalah F22. Bisa pasang kayak gini. Terus di sini juga dipasangin aksesoris yang menggunakan F22 juga. Mau di reverse bisa. Sangat-sangat bikin setup kita jadi lebih cepat dan gampang ya. Nah, di sini aku juga udah pasang quick release plate-nya di monitor field world aku di bagian bawah dan samping. Jadi ini pasangnya tinggal dorong aja. Dorong, tak langsung. Ubah angle tinggal kendorin ini. Ya. Cepet banget. Misalkan kita mau pindah ya dari atas ini ke tempat F22 quick release lainnya, bisa di sini. Set, cepet. Atau ke sini. Aku dikasih top handle F22 quick release juga. Kita bisa rakit sesuka kita ya. Sekarang monitor mountnya aku pasangin di top handle-nya. Kita ubah angle-nya. Jadi sebuah sistem yang keren banget sih dari Valcam. Ini quick release yang emang bener bikin
kita ngerubah setup kamera cage kita jadi sangat cepat. Untuk bikin portrait juga bisa ya. Kameranya aku mau bikin shoot konten vertikal yang lagi ngetop di sosial media saat ini. Tinggal bawa ke samping. Yang ini aku mau lepas. Ini bisa langsung juga dipasang sini. Set. Ya, tinggal buka layar, set. Terus monitornya kita ubah ke mode vertikal. Udah siap shoot konten vertikal. Coba saling lihat sekali. Ya, lihat depan. Cut. Mari kita ubah kembali ke mode landscape. Oke, di bagian bawah Velcam ini terdapat ini F38 Quick Release. F38 itu adalah sebuah arka Swiss split yang dimodif ya, biar jadi sistem quick release, jadi bongkar pasangnya cepat. Di sini juga ada F22. Nah, F38 ini aku contohin pasang di plate di tripod yang menggunakan arka Swiss split. Di cage Velcam ini selain di bawahnya ada arka Swiss plate atau F38 istilahnya kalau di Velcam, di sebelah kanan cage-nya juga ada. Terus di sebelah kiri cage-nya juga ada. Cuma ini bentuknya kayak setengah gitu ya, nggak full arka Swiss plate. Kita coba pasang apakah bisa. Oke, bisa. Kita coba balik. Ya, mantap.
di depan kayu nih. Satu, dua, tiga. Jalan. Yuk, jalan. Udah sini. Yang lihat. Jadi ini dia quick release-nya. Kita bisa beli ini secara terpisah ya. Jadi kita bisa beli ini banyak, terus kita pasang di berbagai aksesoris kamera kita. Contohnya aku mau pasang quick release-nya di mikrofon. Jadi dengan terpasangnya quick release kita bisa jadiin berbagai aksesoris menjadi F22 quick release. Saya pasang di sana. Pasang di sini atau dimanapun yang ada F22 quick release-nya. Oh, dipasang di ujung sini juga bisa. Ya, keren ya, jadi no kick. Di cage file cam ini juga dilengkapi dengan cold shoe ya. Di sini bagian atas ada dua cold shoe. Jadi kita bisa pasang mikrofon atau aksesoris apapun yang menggunakan cold shoe di sini. Tinggal kunci. Ya. Oh, ternyata ada 3 ya. Ada tambahan di sebelah sini. Di sebelah kirinya ada juga cold shoe. Itu bentuknya. Nah, cuman di sini aku nggak bisa masang mikrofonnya ke arah depan kayak gini karena ini kayaknya untuk didesain untuk cold shoe yang bentuknya segi 4 ya. Yang ini rada memanjang jadi ya nggak bisa dipasang tapi arahnya jadi ke sini. Ya sebaiknya kita ubah aksesoris apapun yang kita miliki itu menggunakan quick release F22, kita pasangin di semua aksesoris kita dan akan jadi sistem yang sangat cepat buat bongkar pasangnya. Good job Filecam. Semua produk yang dikirimin oleh Filecam itu datang dengan box putih seperti ini ya, boxnya keren. Terus di dalamnya juga dilengkapi beberapa tools seperti kunci L, terus ada beberapa baut, dan ini untuk side handle dilengkapi juga dengan yang ini, sebuah adapter menjadi F22. Ini untuk mengencangkan dan mengendorkan baut. Nah, ini adalah produk Filecam F22 Quick Release Kit. Jadi dapat plate dan base-nya. Ini plate, ini base-nya. Semua produk Filecam yang F22 itu selalu ada tanda panah ya. Jadi berarti dari sana kita harus slide masukin plate-nya. Karena kalau dari arah berlawanan itu nggak mau masuk ya. Pastikan sebelum masukin lihat petunjuk arahnya. Nah, untuk quick release yang bagian base di bawahnya itu terdapat lubang baut ya, yang 3/8. Ini bisa diinstal dimanapun, di peralatan apapun yang kita punya. Misalnya ini di sini aku coba pasang di flexible pod. Terus plate-nya aku mau coba pasang di apa ya, misalnya sini aku contohin dipasang di lampu aja ya. Kita kencangkan menggunakan yang ini, pengencangnya. Oke, setelah plate-nya terpasang, nah ini kita punya sistem quick release yang baru. Ya, quick release bertujuan biar kita bisa bongkar pasang secara cepat ya, dan pindah-pindah alat atau gear misalnya.
buat teman-teman yang pengen beli cage F22 dan aksesoris yang menggunakan F22 dari Valcam ini, berikut aku tampilin detail produknya ya.